Wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn at wneud y prosiect yma. Dyn ni'n arwain y prosiect yn Aberystwyth, ond mae 'da fi gydweithwyr yn Prifysgolion Ulster a Glasgow a Phrifysgol Llundain, Coleg Goldsmiths hefyd ar y tîm. A'r hyn ni eisiau gwneud yw archwilio'r syniad o ddatganoli grymoedd darlledu o San Steffan yn Llundain i Gaerdydd, i Belfast ac i Gaeredin. Be fydde effaith hynny, os na awydd i wneud hynny, beth yw'r darleuon o blaid ac yn erbyn gwneud hynny, beth yw'r rhwystrau technegol, beth yw'r posibiliadau, y syniad o fynd â grym darlledu i'r fwy agos at y bobl fel petai. Ac ni'n mynd i cynnal cyfres o weithdai ym mhob un o'r cenhedloedd yn y Deyrnas Unedig a gynnwys Lloegr i ddod ac i ddefnyddion a gweithwyr polisi a darlledwyr at ei gilydd i drafod hyn i gyd. A'r bwriad yn y pen draw yw cyhoeddi yn ogystal â chyhoeddiadau academaidd bod yna papurau briffio wedyn yn mynd i rheini sy'n gwneud y penderfyniadau a hwyrach dylanwadu ar bolisi darlledu yn y dyfodol. Oherwydd mae'r cymaint o feisydd wedi cael ei datganoli, addysg a iechyd a trafnidiaeth ac yn y blaen, ond ddim darlledu. Hynny yw, mae darlledu mor ganolog i'n bywyd ni pob dydd, mae'n syndod i rai falle bod y grymoedd dal yn Llundain. Felly, i ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at archwilio'r posibiliadau o dros y 2 flynedd nesaf.